Ньурба олорор дьиэ тус сыаллаах программа эдэр ыаллары олорор дьиэнэн хааччыйыы под программатынан 17 ыал субсидия сертификатын тутта. Олорор дьиэ-уот бэйэ бас билэр муннуга олохпут сүрүн тыын боппуруоһа. Эдэр ыал ылбычча баҕа хоту тупсаҕай тутуулаах, сиэдэрэй оҥоһуулаах дьиэни туттара күчүмэҕэй. Бу балаһыанньаҕа судаарыстыбаттан эдэр ыалга көмө оҥорор субсидиялар, араас чэпчэтиилэр тирэх буолаллар. Бу күннэргэ Ньурбаҕа эдэр ыаллары олорор дьиэнэн хааччыйыы подпрограммаҕа киирсэн, уочаракка турбут 17 ыалга субсидия сертификаттарын оройуон баһылыга Борис Попов үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттартаата. Самое главное для молодой семьи, первое, самое первое, это дети. Так? И второе, это крыша над головой. И крыша должна быть современная, должна быть обязательно благоустроенная. Үс оҕолоох Тимофеевтар дьиэ кэргэн үөрүүлэрин бу курдук үллэстэллэр. Бу үс түөрт сылы быһа кэтэһиммит бу күҥҥэ тиийэн кэлбиппититтэн бары сүргэбит көтөҕүллэн, үөрэн, долгуйан турабыт. Эдэр ыалларга мин баҕарыам этэ бу харчыны туһалаахтык туттан, дьол уйатын, көмүс ньээкэ уйаҕытын туттаргытыгар. Бу субсидия программата Ньурба оройуонугар 2008 сыллаахтан үлэлиир көмө харчыннан сыллата элбэх эдэр ыал туһанар. Бу кинилэр сертификат ылан бараннар билигин икки ый иһигэр бараннар счет арыйыахтаахтар уонна 9 ый иһигэр полностью сертификаттарын хаччытын туттуохтаахтар. Сертификат көмөтүнэн Саха сирин хайа баҕарар муннугар дьиэ туттуохха сөп. Эдэр ыаллар төрөөбүт дойдуларын сайдыытыгар олук уурсан, бары манна дьиэ-уот туттан салгыы олохсуйар баҕа санаалаахтар. Лина Семенова, Эдгар Николаев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.